Са саԥсыуоуп, са салмасуп, сара сақәтәоуп саб иҽыз, апҟеиҳәа снеиуеит, са сымҩасҩын, уаҟа агәашә еиҵбы сзыԥшыз, ба баӡәыкны са бысзишеит, мра цаҳәцаҳәны бысзыԥха, бҟаитанӡара саршанххалеит, сбырфын бырсыр сгәаҵаԥха. Ари ажәеинраала амҵәыжәҩа змоу жәеинраалоуп. Ас еиԥш иҟоу ажәеинраалақәа лассы-лассы еиӡом, аха ианеилакгьы абиԥарақәа инеимда-ааимдо ирҳәоит. Гьаргь Гәыблиа ажәеинраала анаԥиҵа инаркны, ҳажәлар даара ирласны ирылаҵәеит, акомпозиторцәа иаразнакгьы ашәа алырхит, избанзар уи аҿар ирзааигәан, рцәаныррақәа ирхылҵуан, рыгәҭыхақәа ҳәон. Гьаргь Гәыблиа имоуп имаҷымкәа аԥхьаҩцәа ибзианы ирылаҵәахьоу алирикатә жәеинраалақәа. Акаҷҷо амшын ихыршәлан, амшын ихыршәлан бӷьыцшәа иҵыс-ҵысуа, ацәқәырԥқәа рҽеикәаԥса иҭынчӡа ицәан, аҟәарашь ила ианаҭҳара исуа, ус амшын агәахь ишәхьыблакын ҳхыҷҷалан, амза ахьҭаршәыз аҽаӡеит иԥхашьа, убыхәда ҭарҳа бцәырымҵуан ԥшаҳәала, аӷба мҩахыҵ бласырбага џьашьа. Аамҭа шыбжьысхьоугьы, иахьагьы Гьаргь Константин-иԥа ибжьы, ицәажәашьа ргәы иқәыҩуеит иара аус ицызуаз, ибзиан дыздыруаз, изааигәаз иҩызцәа, иколлегацәа. Дара гәыблыла иргәаладыршәоит иара идҳәалоу ахҭысқәа. Иахьа иахӡыӡаауа рнапаҿы иркуп инапы иҵижьхьаз, иҭижьхьаз еизгақәа, урҭ есааира ирызхьаԥшуеит. Иара еснагь акафедраҿ данааҩналоз длаша-лашо, дԥышәырччо, еснагь гәахәарыла ҳаизыԥшын, иаргьы аҵыхәтәанынӡа абри ауниверситет ахь абрахь иаара, иара нас аҵыхәтәантәи аамҭазы шьҭа илымшо даналагагьы, ҭеллагьы ҳиацәажәалон, насгьы арахь данзымаауаз уахь зны-зынла астудентцәа, зынӡаск игәы ҳмышьҭырц азыҳәан акурстә адипломтә усумҭақәа аҩны дахьтәаз убраҟа астудентцәа уахь ишьҭны иареи дареи еиқәшәалон. Гьаргь Гәыблиа диит Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан 1938 шықәса рзы. Иқыҭаҿы алагарҭатә школ дҭалоит, анаҩс абжьаратә ҵара хиркәшоит Гәдоуҭатәи ақалақьтә школ аҿы. Уи ашьҭахь Гьаргь Гәыблиа дҭалоит ақыҭанхамҩатә техникум, уаҟа иара далахәын адраматә кружок. Убасҟаноуп ажәеинраалақәа рыҩра даналагазгьы. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт даналга, гәыԥҩык аҿар дрыцны, Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет дҭалоит. Иреиҳау аҵараиурҭа даналга, Гьаргь Гәыблиа Аԥсныҟа дхынҳәуеит. Аусура дагьалагоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Уи ашьҭахь ауп Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт аҟны ҿыц иаадыртыз афилологиатә факультет аԥсуа сектор аҟны аԥсуа литература арҵаҩыс даныҟалаз. Аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы хҭыс дуны иҟалеит аԥсуа бызшәеи литературеи ркафедра аартра апедагогикатә институт аҿы. Абри акафедра дахагылеит еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, апатриот Тамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл. 10 шықәса рнаҩс акафедрақәа рҽыршеит. Хазы аԥсуа литература акафедра аатит, абызшәа хазы иаатит, абызшәа акафедра дахагылеит еицырдыруа усҟантәи аҵарауаҩ Алықьса Кәарҷелиа, аԥсуа литература акафедра еиҳабыс даиуит Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа. Убри нахыс, ҳәарада, шәа шәазхәыц изакә хҭыс дуз ақырҭцәа рхаан, нас акафедрақәа хьаҳәа-ԥаҳәа рымамкәа иаатуа, аус руа аҟаҵара уадаҩын, урҭ аԥсуа патриотцәа рыԥсҭазаара ҟәырҷахақәа ақәырӡын, ренергиа иабзоуран. Гьаргь Гәыблиа акьыԥхь аҿы дцәырҵит 50-тәи ашықәсқәа рзы. Иара иҩымҭақәа рнылон ажурналқәа, агазеҭқәа. Ипоезиаҿы ихадоу аҭыԥ ааныркылоит аԥсадгьыл абзиабара, аҵас бзиақәа, аиҩызара, аидгылара. Гьаргь Гәыблиа дрызҿлымҳан ажәлар рҳәамҭақәа. Инапы иҵиххьеит ажәабжьқәа, апоемақәа, аповестқәа, ароманқәа, апиесақәа, аԥсуа литература иазку аҭҵаарадырратә статиақәа. 1978 шықәса рзы Гьаргь Гәыблиа ажурнал «Алашара» аредакторс дҟарҵоит. Даараӡа дазҿлымҳан ҿыц аҩра иалагоз убырҭ рыцхраара, насгьы ара акружок аҿы еилдыргақәоз, егьиуаз иаргьы илаԥш еснагь ирхын, ахәыҷқәа ргәы ҭнагап ҳәа ажурнал «Алашараҿы» аусқәа рыдулан, ирыгу-ирыбзоу ихарҭәааны икьыԥхьуан. Гьаргь Гәыблиа иҩымҭақәа еиҭаганы иҭысхьеит аурыс, аукраин, аҟабарда бызшәақәа рахь. Иара поетк, аԥсуа хаҵак иаҳасабала ахаан игәы каижьуамызт. Даара ихьааигон Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз, аҵара зирҵоз истудентцәа. Урҭ ирызкны аочеркқәа аԥиҵахьан. Раԥхьаӡатәи ироман «Лахьынҵала иузшо» ҳәа, абри иаргьы лахьынҵала иуҳәар ауазар, абри дзызшаз ижәлар рымаҵ аура, рыԥсҭазаара аарԥшра злакәыз ала, хымԥада, иара уи аромангьы, иара аҵакгьы, иара ахықәкгьы даараӡа интерес зҵоу акы акәын. Уи ашьҭахь «Адгьыл аҳақ» оума ироман, егьыс иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан иҭижьит «Аҵыхәтәантәи ахысыбжь» захьӡыз роман, аԥсҭазаараҿ иаҳахьаз, иҟалахьаз ахҭысқәа ирызкны. Гьаргь Гәыблиа шәҟәыҩҩык иаҳасабала аџьабаа ӷәӷәа шибахьазгьы, убри иааҵамхо даара аџьабаа ибеит ҳаԥсуа ҿар реиҵааӡараҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аԥсуа литература аҭоурых алекциақәа дырзаԥхьон. Бзиа ибон дзыԥхьоз амаҭәаргьы, дара аҵара ззирҵоз аҿаргьы. Иҳәатәуп, иара ишаԥиҵаз имаҷымкәа аусумҭақәа астудентцәа аҵараҿы рхы иадырхәаша. Еснагь абри имшира азы акафедра ҳҽеибаркны ҳнеиуан аҩныҟа, иара иахь. Иара есымша даҳзыԥшын. Абас хәыҷык аамҭа анцалак, ус дҵаауазаарын, абарҭ иаауоу имаауоу ҳәа. Аха ҳара, иашазы, уи азын уи сахыҽхәом, аха шықәсыкгьы бжьаҳажьӡомызт, еснагь иара имшира азы ҳизнеиуан. Уи аҭаацәара даара чеиџьыка змаз ҭаацәаран, еснагь иаҳзыԥшын. Апоет, арҵаҩы иԥсҭазаара зегьы ижәлар ирзикит. Уи хыԥхьаӡара рацәала ҳҿар рдоуҳатә культура иацәтәымымкәа иааӡеит. Еиқәирхеит урҭ рыҩныҵҟа ҳажәлар изызгәаҟуаз аҵара лашара, аԥсҭазаара бзиа, атрадициа дуқәа, хәы змаӡам ҳқьабзқәа. Ус иҟоу ауаҩы дыԥсӡом. Уи дызнысыз иԥсҭазаареи ирҿиареи зда ԥсыхәа рымам акеиԥш ижәлар есымша рыбла ихгылоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.